Yuav laib ib lub dib los thiab ces muab lub dib no phua rau yawm txiv peb noj. Ua yus raug tes ob hnub tag tsis muaj tso av os. Dib no mas loj tiag, cov dib Suav xwb. Pom qab zib los? Ub, nws khoob khoob plaws yom. Tsis muaj, muaj kiag tib lub no hnub tag. Tsis muaj ris los? Tsis muaj tso los? Plaub ntev ntev mas plaub mas qaij yag. Cas cov niag dib no cas yus laib lub niag dib khoob khoob plaws. Niag dib khoob khoob plaws. Yawg los tsev. Es tub mas pais ua. A, koj hais nws yoo zoo tawv a yam. Nws tsis nyiam yaum li koj na. Nws nyiam ua li kuv ua na. Mus tso hauv tais mas, tso hauv lub tshuv mab mas. Nws tsis nyiam li koj. Koj hnov tias koj Los nraug no. Yau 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 yau. Nws yog tsub zog, nws ua cuag koj. Los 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 los, nws xum xam. Ab los paub muab me ab tso, ab los paub muab me ab pw, ces qaib noj pem mus tub, ab los paub, Ces yog nyob tim no, koj tag kis mam tuaj ua, koj tsis maj li. Hmoob es, Hmoob tuaj yuav Hmoob, Hmoob tim mi no. Nplog no Nplog thiab caij xauv ho Hmoob ces coj qau muag tas Hmoob mam tuaj them nyiaj na. Ntsia ntsoov ntag qhaiv. Li peb nyob rau qhov rooj no na, peb tsis nyob pem no. Peb cov Hmoob txawv. Ua rau qhov rooj no. Yog kawg, npaj ib chim tes qhov rooj no. Pw muab nws pw. Nej ua hmoov ntuj nkaus ib nrab no ne. Tau nyab ua yawg. Ua hmoov ntuj ib nrab ib nrab xwb ho. Tsis tau nyab yuav cas lawm. Ntawm no ces cheb plig na. Cheb plig rau, khi tes plig rau. Yog yog yog, khi luag wb mas yog khi nyiaj ua tsi na. Me nyuam noj nws tau muaj nyiaj hnub tuag. Xwb ne yog. Puas yog hu plig koj? Xwb, nyiam hluas. Xwb au mas. Xwb twb tuav. Ua, lawv yog dag nkaus. Nas xwb mas, mas tsis maj. Tuaj txog mas ho me zoo siab zoo plawv, muab qaib muab tes los nqee nruaj nqee nruab nqee nruaj nqee plig. Tes me yaj kuv. Ub, nyob no. Tsis txhob luag kom phov muaj ua xiav lus zog. Tswj pab, peb li txog ne. Xwb mas maj tiag tiag. Ces tsum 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 ces tias tshaj, ob yog kuv niag maum nkais tuav rawv ib kis nyiaj hwb thiab. Khi txoj lus mas tuav rawv kis nyiaj. Ua, tuav rawv kis nyiaj li os. Zaj mob mas tsis pub nto tuaj, zaj neeg tsis pub nto los lawm. Xwb koj rov ab hab xwb. Ai muab nyiaj koj ib zeg kiag tas ai hab kam muab rau ai dua hab. Kom nws loj hlob mas niam thiab txiv yuav tau lub zog pib lub zog pub. Khi tas los mas muab tub dua. No ces kuv me kuv phob nkawd. Hnub no mas tsis quaj, mob no nrog kuv pw na. Xwb, ok. Khi txog seb, khi dwb no. Kawm ntawv na. Hnub no hnub dawb, hnub no hnub huv, hnub no peb yog niam txiv, peb yog khiav xov tooj no, khiav xov tooj no no tsis los nrog tub nrog ntxhais nrog nrog ncaus na hnub no. Nyob dawb kom nyob huv, kom nyob thiab kom tsis muaj puas xyoo, kom tsis muaj nkeeg na. Tub, pub koj daim lev. Pub lev. Los ua txoj ntawd na, los ua txoj ntawd. Ib pliag yog ntsia ntxim yuav liab ces rho. Laib lawm. Kom kuv tus me ntxhais noj tsis tsaug mus tsis qeeg os, kom kav nws ib txhiab ib tshis. Nqaij hlob tshav ntev zaum no mas noj tsis tsaug tau ntev nrag, tsis tsaug tau ntev zog na. Txais, yawm yij. Ces ua plig tas ces khi tes tas ces los noj ntses haum no. Txiv nraj ces tsis tau ua, tau noj cov no li. Kuv txiv, kuv txiv ntxawm. Me ua tes nqaij no kuv noj. Koj pub. Qab tiag tiag.